am unig heddiw yr awr hon. Rydym mewn undeb ysbrydol a chwiorydd yn Ffrainc oherwydd y mae unaid ifanc Sœur Marie Catherine du Précieux Sang yn rhoi ei hunan yn llwyr i'r arglwydd a'r allor cariad. Yn un o fynachlogydd o bosib y fynachlog fwyaf gaeedig a llem y byd o leia benywaidd yn ne Ffrainc Bachsau. Unediau sydd yn llosgu ar allor cariad dros y byd ac yn enw'r byd sy'n anghofio y creawdwr. Mewn llefydd o'r fath y mae amser yn hollol wahanol. Nid oes cymhlethdod yn y dydd, nid oes synnau dynol. Nid yw'n bosib llyfaru ar unigau yma ar y ffôn yr enghraifft. Nid yw'n bosib ei gweld hyd yn oed wyneb yn wyneb wrth brygethu. Mae gan fynd rhywbeth dros ei wyneb i'w cuddio hunain. Ac mae bywyd anonaidd i'w deimlo mewn un rhan fechan o'r byd, rhawndir sydd yn eiddo i'r anghylion, oherwydd mae diw wedi dewis ternasu ar rhai rannau o'r byd mewn modd hollol wahanol. Nid oes elfennau sydd yn llygru tirwedd o'r fath, dim ond sain siant ac addoniad. Ond paham? Wel, mae dair reswm. Y mae gan un creawdwr ei hawniau. Fel dros yr anghylion, y mae gan hawl dros y siant yma Sanctus, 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 ddydd a nos y glywyr yn entrych nef. Felly hefyd ar y ddear y mae ganddo hawl ac lefydd lle nad oes ond siant i'w glywed ac addoniad ddydd a nos, oherwydd mae rhain yn effro fwy'r nos un ar ôl y llall o flaen yr allor. Lampau, byw. Ond mae hefyd elfen arall. Mae'n golygu bod na berigl, bod na risg bob amser i eneidiau beidio a chyrraedd gogoniant. Ac felly i gostiodd un hardwydd. Ac fel dywedodd yr apostol Pawl, y mae yn braint i ni fedru mewn rhyw ffordd wedi fyny am yr hyn sydd eto ar ôl yn ni o ddifiadau yn harfwydd. Nid bod unrhyw beth yn eisiau ar Galfaria, ond mae Galfaria yn parhau yn ei aelodau. Ac felly rydym yn helpu yn gilydd, yn dioddef dros yn gilydd yn yr arfwydd. Felly, er na fedrwn ni ddeall yn union sut mae o'n gweithio, mae o'n rhan o fywyd yr eglwys cymun y saint, bod y cryf yn helpu'r gweinion, a yn bod ni yn tynnu yn gilydd tuag at y goleuni. Ond hoffwn aros yn ychydig ar yr elfen yma o roddi yr hawliau yn ôl iddo ef. Oherwydd mae ganddo hawliau hyd yn oed yn gorfforol ac yn ddearyddol ar yr angau o'r byd. Mae o'n dymuno cysegru rhai onglau bychain at oedd yn unig mewn addoliad a siant, amoliant a chariad. Ond wedi dweud hynny, y mae hefyd yn gofyn am tabernacl personol, llefydd lle y medr orffwys ei ben, briedig. Fel yn roi o'ch ystafell, cafodd Llwon fraint o osod ei ben ar y bynnes yr arglwydd. Felly hefyd mewn ffordd, mae'r arglwydd yn gofyn am yr un peth gyda ni, lle i orffwys ei ben. Oherwydd faint sydd yn cofio yr arglwydd yn rhydd drwndwr y dydd heddiw. A mae pob peth yn ei wthio allan o'n sylw. Felly,
gofyn nhw heddiw am rhywbeth tebyg I ni na hefyd. Gras yma o fedru edrych ar westau yn henaid. Edrych ar y cariad hwn sydd yno, oherwydd yma ffrindiau yn yr henaid sydd mewn cyfrwyr glas. Ac edrych yn diolchgar tuag ato gan dweud diolch am y pethau bychain. Gan eu gofio ef. Ac wedi dweud hynny, os ydym yn ymwybodol drwy yn heinioes ei bod ef yn o'n ni, y mae ein gweithredoedd ddynyddiol yn y dylchafu at lefel hyd yn oed gyfrinio. Yr un gweithredoedd yn rhan o'r brynedigaeth ef, cael ei gysegru ar allor Calfaria. Ac felly yr ydym hefyd yn rhan o'r broses ymwneud.